Wes. Ya ilah ilah. Komandan pengangguran. Astagfirullahaladzim. Gua Dari mana? Ilah lu. Dari mana? Gua kudu istighfar mau ketemu lu ah. Bisa-bisanya lu sifat. Yang ketemu Medi dan Noy. Eh, buset. Pada ketemu lu ah. Kurang hidup gua lu ketemu lu. Buset. Gimana gimana? Gimana apanya? Rokok ada rokok. Ya, ilah rokok nanyain gua, rokok mah di warung dikit. Gua belum ngerokok, belum ngopi, buat harian ini. Ilah, ilah. Sengsara amat hidup lu Diki. Makanya kerja Diki. Iya, Jay. Iya Joy, iya Joy. Enggak ada yang dikerjain. Ilah. Lu ngomong-ngomong emang kemarin belum kerja lagi, lu belum dapet kerjaan. Belum, Joy. Susah nyari kerjaan. Emang kerja gampang. Lu sih kemarin pakai ngelamar jenap. Lu nyari kerjaan lu ngelamar jenap. Bukan ditolak sama mamanya. Gimana kagak mau ditolak lu nganggur. Eh, bisa saya emang Oh. begitu. Boro-boro ngemanin anak orang lu malah kalau bisa. Iya. Lu kerja sono no di Ukraina no, Ukraina. Ngapain bagiannya? Lu bagian ngapain kan ngurutin peluru kek. Udah, buset. Dari sono. Lah iya. Kalau ke kebun, Lah apa itu besi-besi kan bekas-bekas tank udah hancur. Eh, buset. Eh, kalau belum sampai mungutin udah ke bom kan kagak lucu, Lah, Jay. gampang, Jay. Noy. Tinggal gali aja gua sini. Buset. 1 kali 2 meter. Buset, itu bukan nyari duit, Jay. Udah. Nyari modal. Lu ngomong-ngomong udah makan belum, Ki? Belum. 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 Kalau belum makan lu begini aja, makan dah lu. Nah, kan gua tanya. Nah, Ini rokok, Jay. ya ilah itu lagi aja ulang-ulang. Pemirsa, dia nyari rokok mulu sama saya yang bisa dagang rokok. Habis makan, Jay. Ya ilah, orang kata kerja. Eh, Diki, ini gue bilangin ya, gue nasihatin sama lu. Lu tuh kalau udah banyak duit, udah kerja, lu dilihat orang. Terus sekarang nggak kelihatan. Lah kagak goib masih. Kalau lu Lah, nganggur, buset. kagak punya duit masih goib, kagak kelihatan Ah, dilihat orang buset. lu. Mak gua aja mau ngeliat gua tadi suruh makan. Mak lu. Lah. Lah kalau orang lain kagak bakalan niat lu. Eh, Ah. serem juga. Nih, Wan ya, kalau kata Betawi mah nih, lu kalau banyak duit nih, bisa dilihat orang. Orang Saudara lu banyak. Banyak. Temen lu apalagi tuh kalau lu banyak duit. Banyak duit tuh. Apalagi lu nyalonin Nyalonin apa? mayat baru. Wah, buset. Gua mau kagak tahan, Jay, kalau sama lu. Ngapa sih? Kalau nggak kayak mau berak lu kayak kagak tahan. Gua mau nyari rokok, Jay, ini ngomong. Nyari rokok. Iya. Lu bilang aja di warung Pok Indun. Iya, gua tadinya pengen mampir pura-pura lewat rumahnya kali ini biasanya ngerokok depan rumah. Pura-pura bikin surat pengantar. Iya. Lu minta surat pengantar lu ete. Biasanya Pak RT belum nongkrong depan nih. Iya. Boleh pura-pura lewat. Ah, Nunggu dia nawarin. iya. Mampir, udah pasti. Gua mampir. Kalau udah mampir kan udah pasti ada ngerokoknya, Jay. Lah iya kalau ditawarin mampir, kalau kagak Udah pasti Pak RT mah mampir, saya tahu. Oh, baik dia Baik mah. banget. Lah apa kalau kagak baik dia sakit. Orang kemarin pagi gua lewat. Ah. Ki, ongol-ongol. Gimana kurang enak? Ongol-ongol. Dia namanya ngomong. Kagak dia mau beli, nyuruh gua. Sama geledek banget lu Diki, Diki. Udah kalau gitu ketemu utang itu warung Mbak Indon ya. Nyok, nyok, pakai nama lu ya? Nah, iya pakai nama gua aja. Oh, ada namanya? Ah, udah ada di situ mah tercantum. Indun kalau lu.